¿Cuál muscle car americano Ahí va. es más rápido en unos arrancones? ¿Es un Camaro ZL1 o es un Challenger Hellcat Red Eye? ¿O un Mustang de 5 litros que ha sido supercargado? Bueno, lo vamos a averiguar cuando pongamos a GM contra Dodge contra Ford en el cuarto de milla. Veamos qué pasa, pero antes de hacerlo, les platicaré de estos coches. Así que estoy sentado en un Camaro ZL1. Tiene un V8 sobrealimentado de 6.2 A la litros mierda. y normalmente produce 650 caballos de fuerza. Sin embargo, este ha sido tuneado y ahora produce 770 caballos de fuerza y 1000 Nm de torque. Y toda esa potencia la envía a las llantas traseras de una caja automática de 10 velocidades. Este coche pesa ¿Qué 1749. carajo? ¿10 velocidades? O sea, tiene una caja automática bien. No sé, yo no soy muy fan de las cajas automáticas, pero como que sí, le da ese potencial. No sé, supongo que le da ese potencial de carreras. No lo sé. Kilogramos y cuesta alrededor de 70.000 libras. Siguiendo con el Dodge. Así que ese también tiene un Otro V8 V8. sobrealimentado de 6.2 litros. Sin embargo, ese coche es completamente de fábrica. Y de fábrica produce 808 caballos de fuerza y 900... ¡Uy! Una banda. Y encima, o sea, está de fábrica, tiene turbo cargador. ¿Esto? No, esto es un. No, o sea, ¿qué motor? ¿Qué motor, en serio? Uy. 60 Nm de torque. Impulsa las llantas traseras y una caja automática de 8 velocidades. Aunque el coche es ligeramente más pesado que este Camaro, Ok. pesa 2 toneladas. Y Uy. también es más caro. El valor de eso aquí en el Reino Unido, 130.000 libras. Finalmente llegamos al Ford, así que tiene un V8 sobrealimentado de 5 5 litros. litros. Normalmente ese motor es atmosférico, pero el importador americano Clive Sutton de Londres, de hecho importó un GT de 5 litros normal, le puso un sobrealimentador y como resultado ese coche tiene 850 caballos de fuerza y 900 Nm de torque. Impulsa las llantas traseras y una caja manual de 6 velocidades. Y me alegra que no esté manejando eso, puede ser algo peligroso. El Mustang pesa 1720 Ay, qué kilos. belleza. Mire ese auto, loco. Mire ese auto. No puede ser tan bonito. Qué cosa hermosa. ¡Wow! Ese alerón. No, amigo. Es que ver esa parte trasera, mira, es una locura. O sea, estaría orgulloso de ver esa parte trasera, sí. No sea, o sea, si ese auto fuese enfrente mío, estaría orgulloso de verlo. Que es hermoso. Y lo puedes comprar ahora de Clive Sutton por 115.000 libras. Hay un link a Clive Sutton en la descripción. Bueno, amigo, De no me hecho, hagas quiero patrocinio. agradecer a todas las personas que nos prestaron los coches el día de hoy y pueden seguirlos al ver sus cuentas y todo eso. Una vez más en la No, descripción. qué Pero bueno, locura. sigamos con esta carrera. Ahora, antes de empezar, primero voy a saludar al conductor del Challenger. Hola, Yanni, ¿cómo estás? Pero bueno, adiós, ya me tengo que ir, ya me tengo que ir. Aquí estoy grabando con Carwow. Adiós, adiós. Está en su teléfono. Hola, Matt. Perdón, amigo. Ahora sí me siento mal. Estaba hablando en mi celular. Bueno, yo obviamente estoy a cámara haciendo todas las prestaciones. ¿Tú qué? ¿Socializando? O tal vez negocios. Era negocios y tenía problemas de que mi equipo no puso un coche en carga continua y la batería ya murió y el cliente se está quejando, pero sí, es brutal. ¿Te das cuenta que eso ya está en el video, verdad? Sí, está bien, no estaba en carga continua, no lo choqué ni nada. Es nada tan extremo. Pero bueno, fuera de la situación de carga continua, ¿tú cómo estás? Estoy bien, amigo, feliz de estar de regreso. El clima está bien y estoy en un coche muy No, mira malo, eso ese está bien. autazo, loco. Es bonito, es potente, es tracción trasera. ¿Estás listo para eso? Esto se puede poner bastante loco porque la última vez, cuando hicimos carreras en muscle cars americanos, yo estaba en el muscle car americano y tú estabas en el Porsche 911 Turbo S fácil de lanzar. Y ganaste, pero ahora los papeles han cambiado. Bueno, no cambiaron, los dos estamos en muscle cars americanos de alto Sí. desempeño, con tracción limitada. Ojalá pueda salir de la línea, está muy bien y seco. Así que ojalá que nos atasque, o ojalá sea como Rápidos y Furiosos, donde el frente se levanta y me verás avanzar así en la pista. Ojalá eso suceda. Creo que es más probable que se voltee. Ah, Pero bueno, sigamos con el Mustang. Y obviamente, como dije, es un coche manual, así que por eso tenemos al piloto de carrera Sam en ese. Sam, ¿cómo estás? Bien, buenos días, Matthew, ¿cómo estamos? Yo estoy wow. bien, yo tengo un automático y te pusimos a ti en el coche complicado. O sea, te llamas piloto de carrera Sam, así que deberías poder lanzar un manual, ¿verdad? O sea, le voy a intentar. Con que le gane Yanni, yo estoy bien. Pero bueno, antes de correr, hagamos la primera competencia, que es la prueba de sonido. Así que voy a revolucionar este Camaro. A ver si puede llegar a 6.5. Eso estuvo bien. Vamos, Yanni, escuchemos tu Hellcat Red Eye. Uh, No puede ser, tengo un limitador. ¿Me estás bromeando? Pero suena muy bien aparte de ese limitador. Qué lástima, pero sigamos. Sam, ¿tú qué tienes? Yo voy a ganar esta.
Sí, él la ganó. Esos son los escapes mejorados que le puso Clive Sutton. Sí, tú definitivamente ganaste esa. Acepto eso. Cine, totalmente cine. Amigo, ese sonido es espectacular. Escuches el que escuche, son hermosos. Ya ni te digas hasta el último. Y yo creo que la carrera va a salir exactamente igual, pero averigüémoslo, sigamos. Pero antes de que de verdad corramos, si todavía no lo han hecho, aseguren... Amigo, perdón por interrumpir, pero ese es el coche de Bumblebee. No era importante. ¿Tu coche es el coche de Bumblebee o es el mío? No sé. Es este. Es el tuyo. La película Transformers. ¡Oh! La tracción está fría. ¡Qué cambios de marcha tan terribles! Ahora está en toda la pista. Va. No, ahí viene el Dodge. Aquí vamos. Le echó tremendo gallazo, amigo. Aquí vamos. Uy, ¿cómo le pasó? Ahí viene el Dodge. ¡Vamos! ¡Oh! Estuvieron muy cerca, Ese tiene algo. Sale una luz del motor. No. No está feliz. Ya ni seguro está feliz así de... Le gané la línea, sí, la atrapé. Veamos lo que dice. Ah, tremenda carrera. No sé que va a estar muy feliz. Estaba muy cerrada en la línea, Jan. ¿Tú qué crees que pasó? Al principio tembló un poco, pero después salimos. El que se va de lado, Sam, por aquí. Ah, no, el piloto de carrera, Sam. Y Matt, ¿qué pasó? O sea, desaceleraste justo al final y me dejaste ganar. Bueno, no te dejé ganar, pero el coche como que sí lo hizo. Empezó a fallar y ahora tiene una luz del motor. Sam, ¿cuál es tu excusa? Me estoy divirtiendo mucho. Se fue izquierda, derecha, arriba, abajo. Eventualmente hacia adelante, pero sí. Parece entonces me pasó a Yanni. Pero lo puedo hacer mejor. Intenté hacerlo en el modo lanzamiento de arrancones. Pero si me das otro intento voy a usar el freno de mano. Sí, podemos hacerlo otra vez, pero no estoy seguro que este estará participando. Ok. A nadie le importa. Claramente a nadie le importa. A mí me importa, pero a los demás no. Les importa. No está muy feliz. ¡Qué bonito! Estaba ganando. Vio la línea y se trabó. No me dio la potencia completa. ¿Tú lo quieres manejar un poco? No, o sea, cuando llegue a casa lo voy a revisar, pero no tiene sentido seguirlo forzando. Sí, no está feliz. No creo que le esté. A few moments later. Hola, Matt. Hola. Bienvenido a este coche. Bienvenido a mí. Te rompiste tu coche y ahora estás conmigo. No, yo no lo rompí, se rompió él solo. Nada que ver conmigo. O sea, tú no lo manejaste cuando se rompió. Típica frase que yo decía de chiquito. Bueno, no importa. Sí lo estaba manejando. Ok, digamos que tú compraste un coche nuevo. Lo estás manejando y deja de funcionar. Vas a la agencia y le dices... rompí mi coche, ¿puedo pagar para arreglarlo? Le dices... mira, el coche se descompuso. Ahora tienes que arreglarlo con la garantía. Descompuso el coche. A mí me fue bastante bien al salir así. Ya sabía que ibas a decir, mira eso. Ya regresé para ganarle al Camaro, pero no lo hiciste. Desde antes había dejado de funcionar. Pero bueno, ahora me voy a cambiar aquí contigo para ver tus habilidades o la falta de ellas. Y agregar algo de lastre. No tanto lastre, pero a ti te voy a sacar del coche si sigues con esa actitud. Yo soy el conductor, tú estás en mi coche. No toques mi estéreo, ¿ok? No toques los asientos eléctricos. Y no toques la calefacción ni hagas nada. ¿Puedes escuchar a Hart? A mí me gusta Hart. Hart es de los 80. Ahí se ve nuestra edad. Bien, así que seguimos. Yo tengo uno grande. Los locos se ponían a hablar de, no sé qué es hard, música o qué. Ok, también tengo. Eres uno grande. No me mates, Josh. Te ves chistoso cuando vas a empezar. Él está en un manual y te está ganando en la línea. ¡No! Salió más rápido. Hice un gran lanzamiento la última vez. Es tu culpa. ¡Oh! ¿Cómo suena? ¿Y cómo es mi culpa? Esto estuvo perfecto la última vez. Es mi culpa que el coche se descompuso. No, le sacó una carrera, loco. Y es mi culpa que hiciste un terrible lanzamiento. ¿Cómo es que todo es mi culpa? Escucha, si comparas eso basado en la primera vez, estuvo increíble, pero él cambió los ajustes. Él dijo que iba a cambiar los ajustes, ¿no? Antes de entrar a eso, ¿cómo es que es mi culpa? No es mi culpa de ninguna forma. Eres un lastre. Eso debe ayudar. No, porque yo ya tengo suficiente peso. No, necesito tu peso. Se toca la panza. ¿Cómo es mi culpa? Yo solo estoy sentado aquí. Exacto, me desconcentraste. ¿O me voy con él? Sí. ¿Quieres hablar con él? Hola, Sam. ¿Ahora por qué me ve la cabeza Yanni? ¿Qué pasa? Bueno, él piensa que tú solo ganaste porque fue mi culpa. Bien, basado en peso, ¿o de qué estamos hablando? Eso, no sé.
Yo pensé que tu lanzamiento fue increíble. No. El de él fue basura. Y de hecho es muy chistoso la forma en que se sienta cuando lo lanza. Está como así si fuera un piloto de carreras. No como un anciano asustado. En serio, normalmente manejas así. Sí, pero como el freno y acelerador no funcionan juntos, así que tuve que encontrar el punto de agarre. ¿El punto de agarre? No tiene embrague. No, pero necesita el punto de agarre porque si vas mucho al freno se sobregira y demasiado al acelerador se va hacia adelante. Y necesita tener ese punto de agarre, el balance. Punto de Esto agarre. está bueno decir porque es, bueno, no es como que fuese tener un auto de estos o probarlo, andarlo o lo que sea, pero está bueno saber, o sea, cosas nuevas, ¿no? Solo para demostrar a Yanni que no tiene nada que ver conmigo. ¿Por qué se pone 2x2? Y ser un tipo de maldición. ¿Puedo ir contigo, por favor? Estaría encantado. Adelante. Me llevo la cámara. Nos vemos. Ha sido un placer. Hola, Sam. ¿Estás bien? Matt, ¿cómo estás? Estoy bien, gracias. ¿Cómo está el bebé? Él está despierto. Despierto. Eso es una forma de describirlo. Hoy tiene sus vacunas, así que estoy esperando una llamada. Ah, ¿en serio? Sí. Bueno, tienes trabajo aquí, así que sabes que tu familia viene segundo, ¿verdad? Sí, sí, siempre. Y quiero decir que sí se me olvidó mi aniversario hoy, Matt, así que estoy en graves problemas. No. ¿Qué? Ya sé. Sí. ¿Puedes estar conmigo? Sí. Otra vez es nuestro aniversario. Bueno, Yanni piensa que soy como una maldición para las carreras. ¿Por qué se están abrazando? ¿Ese brazo en el hombro? Wow, me engañas así, Matt. Está muy emocional hoy. Sí, no sé por qué. Pero bueno, todo lo que tienes que hacer es ganarlo otra vez para probar que no tiene nada que ver conmigo. Dijo que tienes otros ajustes y quería saber cuáles fueron. O sea, no va a ser ninguna diferencia. ¿Yo? Sí, eso es lo que dijo. ¿Qué? Dijo que Sam tenía otros ajustes y por eso ganó. Deberías ver cómo se lanza. Se sienta así. Ella se sienta así. No lo había pensado hasta que estuve en el coche justo ahora. Muéstranos cómo se hace. ¿Salió antes? Salió antes, me parece, el Ford Mustang. ¿Salió antes? Me parece, ¿o no? A ver. ¿Qué? Dijo que Sam tenía otros ajustes y por eso ganó. Deberías ver cómo se lanza. Se sienta así. Sí, ya sé, se sienta así. No lo había pensado hasta que estuve en el coche justo ahora. Muéstranos cómo se hace. Me parece que salió antes, ¿no? Un segundo antes, capaz. Diablo, Sam. ¡Bobos! ¡Oh, tracción! ¿Qué diferencia? ¡Vamos, Sam! Ay, se aleja, aunque estuvo mejor ahora. No, amigo, ¿cómo suena eso, loco? Se aleja, aunque estuvo mejor ahora. ¿Quién? ¡Vamos! Qué hermoso. Sí, Bueno, ahora hubo una diferencia. Capaz que antes, en la primera largada, capaz que le ganó por un auto. Y ahora capaz que mitad de auto. No lo sé, como que lo vi más peleado esta vez. un hermoso lanzamiento. Gracias. En serio, muy buenos cambios de marcha. Y él tuvo un buen lanzamiento ahí. Yanni, creo que yo no soy una maldición para los lanzamientos. Aunque eso estuvo mucho mejor que cuando tú estabas en el coche. Sí, pero no tiene nada que ver conmigo. ¿O tu lanzamiento fue tan bueno como el pasado? Bueno, yo diría que mejor. ¿En serio? ¿Ya ves? Ya vamos 2-1 este. Sí. No, porque yo gané la primera, amigo. Sí, sí ganaste la primera carrera. O no sé, le ganaste a este en la primera carrera. Pero ahora hubo 2 carreras desde entonces. Sí. Y este ganó las 2. Así que de 2 de 3, tú perdiste. Sí, esos son 2-1 para ti, ¿verdad? Aunque son 2 de ustedes y yo solo soy uno. Sí. ¿No? Me rindo. Sumas, yo no sé sumar. Entonces, ¿qué sucedió exactamente? Bueno, el Ford ganó, completando el cuarto de milla en 12.5 segundos. Oh. Al Dodge le tomó 12.7 segundos, y aunque se tuvo que retirar el Chevrolet después de la primera carrera, cuando sí completó el cuarto de milla, lo hizo en 12.9 segundos. Hola, hola, ¿estás bien? Tal vez. Ahora una carrera de movimiento. Sí. Ok, bien. Ya voy a estar contigo. ¿En serio? Sí. Qué bien. Bienvenido otra vez. Bueno, ya regreso aquí contigo. Voy a ver mi cámara en... Necesitaba un abrazo. Me sentía mal sin un abrazo. Hagamos esto. Ahora una carrera de movimiento, Sam. Lo haremos en drive normal, modo comfort. Lo tienes en comfort o calle o cualquier ajuste que sea este. Calle, pon calle. Así que Sam, tú haz algo similar. No sé si tengas algo así. Voy a 500 caballos de fuerza. No, déjalo en potencia completa, obviamente. Y después salimos a 80 kilómetros por hora. Yo voy a contar. Y es el primero a la media milla. Así que yo tengo un manual, ¿recuerdas? No importa. Tú vas a estar en sexta marcha y después vas a bajar, o sea, este coche tiene que hacer el kickdown. Tú, según eres un piloto de carreras, tú tienes que bajarlo desde sexta a tercera, ¿ok? Bien, ¿y a qué velocidad salimos? 80. Pero te vas a emparejar con Yanni. Ok, sí. Todo esto suena muy justo, no hay problema. Pero ya le ganaste una vez, ¿verdad? Yo creo que lo vas a hacer otra vez. Te tengo fe. Bueno, Perdón, sí, ¿no? Jan, me acabo de dar cuenta que soy al lado tuyo. Bien, hagamos esto. Suficiente de plática. Bien, adelante, vamos. Ok, bien, llega a 80. A 80, Sam. Paréjate con Yanni. Bien, aquí vamos. 3, 2, 1, ya. Va. Sí, Yanni, ve. Ya. Nos vemos. ¡Wow!
Quiero ver qué está pasando. Sí, pero adelante, deberías estar viendo adelante de ti. ¿Esos son los conos? ¿Qué? No te veo, no sé. Así eran los de atrás. 140 alzó. Sí, ganaste. ¿En serio? Sí. Bueno, qué bueno que estás aquí para avisarme. Así que el kickdown en tu caja de cambios, Sam, fue bastante lento. Estuvo suficientemente rápido para que no hiciera un money shift. Sí, eso tiene sentido. Los cambios están muy apretados aquí. Ya sé que a Yanni le gusta esa frase, pero sí, así que no hubiera ido tan rápido en tercera, yo creo. De tercera a sexta es un gran salto. No supe a qué revoluciones iba a ir. Míralo, ve cómo pone su cabeza hacia atrás. Deja de hablar. Tal vez segunda, pero no quería subir. Eso fue como un anuncio público, porque tardaste siglos ahí. ¿O sabes cómo dices que no pudiste ir más rápido? ¿Alguien mejor que tú pudo haber ido más rápido? Matthew, en la vida siempre hay alguien mejor que tú. Pero hoy estamos aquí y tenemos que lidiar con lo que tenemos hoy. Ok, así que perdiste esa y sigamos. Saquemos tus horribles cambios de eso y lo haremos en modo manual, ¿sí? Mis cambios hacia abajo fueron perfectos, solo Me tenía que hacer gusta, algo me físico. gusta cómo se ve el bordado de acá, así en color rojo y negro. Todo esto del auto es como, ay, qué bonito color. Rojo y negro, no sé, me parece un color muy bonito. Para un auto en sí me parece muy bonito. Pero me sorprende que sea color rojo y negro porque afuera es todo, ¿cómo sería el color? Platinado, cromado, gris, sería en todo caso. Pero adentro creo yo que si adentro es gris, no, si afuera es gris, adentro tendría que ser gris y afuera es negro, adentro tendría que ser negro. Pero bueno, qué sé yo, depende también de los gustos, ¿no? Capaz que así ya lo sacaron el auto de fábrica, gris por fuera y negro por dentro. Igual el color Mustang, para la mayoría de los Mustang como que queda muy bien el gris, entonces como un color ya clásico, por así decirlo. Pero, no sé, me gusta, así como queda, me encanta. El color rojo y negro y afuera gris, le queda espectacular. Ya ni solo le pisó. Bueno, técnicamente eso es físico, a menos de que lo pueda hacer como de algún tipo de poder. Está bien. Perdón, estoy muy cansado. Hagamos otra vez, pero quiero que sea una marcha que se ajusta. Eso está bien, sí. No sé por qué estoy enojado hoy. ¿En serio? Sí, estoy enojado. No te ves tan mal. Es que mi auto se descompuso. Se descompuse. Yo no lo descompuse, ¿ok? Sí, ¿de acuerdo? Mata, ese ya le está saliendo algo, así que lo tengo que apagar y reiniciarlo. No. Así que parece que el coche de Sam ya tiene algo de problemas. ¿Es mi culpa? ¿Esa también fue mi culpa? No, su culpa. Es la culpa del coche. Así que él rompió un coche, tú rompiste un coche. Soy el único con coche, yo gano. Necesitamos continuar con este video, así que metemos a Sam al coche y corro contra mí mismo. Sí, hagámoslo. Sí, llámalo. Ven, Sam, súbete. ¿Qué? ¿Qué? Esto es como una aventura. Él corre bastante bien, a comparación de ti. Sí, yo corro horrible porque mi pie es plano. Bien, Sam, aquí. ¿Puedo venir? Sí, sí. Aunque vas No, a en atrás serio, porque se eres van a más meter chaparro. los tres. Ok, muchas gracias. Más chaparro. ¿Soy el más chaparro? No sé, párate. Creo que sí. Va a ir atrás del coche. Espera, voy a subir los pies. En esta carrera Me pregunto, ¿esto es cuero y gamuza? Se ve como si fuese gamuza la tela. no perdí la altura. Esto, ¿Y los cinturones? es No gamuza, ¿verdad? Ah, no, es cuero también, se ve acá. Pero se ve como si fuese gamuza, por el estilo. Se ve bien. No sé, a mí me parece como si fuese gamuza. Capaz que sea cuero y lo estoy viendo medio raro. cinturones. Ya no iba muy lento. A donde vamos no necesita cinturones. Que al cielo. Bien, así que lo que queremos aquí es carrera de movimiento desde 80 km por hora. Esta vez con los coches en lo más deportivo. Modo manual para la caja de cambios. Iremos a 80 y voy a contar. Pero te tienes que emparejar contigo mismo. ¿Ok? Asegúrate de hacer eso. Ok, listo, sal. ¿A 80? Llega a 80. Vamos. Calma, no tan rápido. Alcanza. No, ¿por qué no está cambiando de marcha? Eso se llama automático, Yanni. Vas a perder contra ti mismo. Idiota. Bien, ¿estás listo? Listo. Ok, emparejate, emparejate. ¿Vas bien? Listo. 3, 2, 1, ya. 80. Oh, vamos, Sam, ¿estás atrás ahora mismo? Ven, cambio de marcha. Sí, Sam, sigues atrás. 120. Sigues atrás. 40. Ya alcanzo. No lo veo. Voy a llegar a la media milla primero. ¡Sí! ¡Yo gané! ¡Vamos! Eso es todo, eso es todo. Para. Ya muy adelante que no supe dónde iba. Ok, yo gané esa. Nah, porque crucé. Vale, ganó esa. Porque crucé. Sí, porque yo crucé la media milla primero. Sí, bien. Sam, ahora ya hicimos esa tontería. Regresamos a tu coche a ver si está arreglado. Sí, ojalá. ¿Ya arreglaste tu coche? ¿Al estar en este coche? Puedo confirmarlo, he arreglado este coche. No me veas a mí, ya no te voy a hablar. Bien, aquí vamos, es que ya tienes todo listo, ¿verdad? ¿Ya estás listo? Tercera marcha, en movimiento. Nosotros en tercera también. Desde 80 y tú solo te emparejas con este coche porque voy a contar. Ok, así que sigamos. Bien, sigamos. Sigue, sigue. Ok, está bien, amigo. Bien, emparejate.
¿En qué marcha estoy? ¿En qué marcha? Tercera. ¿Esta es Tercera. tercera? Sí, ok, aquí Marcha vamos. A ¿Está va listo? marcando tercera, 3, neutro. 2, 1, ya. Vamos. Este es más rápido. Me pregunto por qué se tirará así para el frente, ¿no? Supongo que hay algunas personas que manejan así. Yo no he manejado auto todavía nunca, pero no sé cómo será que empieza a manejar. Me gusta el estilo que tiene este Mustang, así. No sé, me gustaba con el antiguo Mustang. Había uno de carrera, teóricamente es en la película de Need for Speed. Me parece que es más o menos el mismo auto, pero sí, me gusta ese estilo así, es como, me encanta. O sea, me encanta ese estilo. Capaz algunos dirán, bueno, es un auto lento y demás. O capaz otros dirán que, bueno, es un auto, no sé, de calle, capaz no es deportivo y demás. No sé, depende de los gustos de cada quien. Pero a mí es un auto que no sé, me encantaría subirme alguna vez y estar al lado capaz como copiloto y o ver qué tanto corre. Y es un auto que me llenaría, me llena el alma si fuese a subirme. No sé, me den ese auto o me den algún otro modelo parecido o viejo o más antiguo o lo que sea, pero es que este auto en sí es icónico. Para mí es icónico y es hermoso. Puedes compararlo con un Ferrari o lo que sea, pero este auto en sí me encanta. Es buenísimo, es muy bonito y todo, me encanta. No, ¿le pasó? No. Y de hecho tiene menos caballos de fuerza. Tiene 800, ese 850. ¿En serio? Sí. ¿Ese es el turbo? ¿Lo que está sonando es el turbo? Aunque las marchas están mejor en este. Así que su tercera es como la cuarta tuya o algo así. Incluso, ¿sabes qué? Ve a 80 kilómetros por hora y ve cuántas revoluciones hace en tercera. 3300, algo así. Wow. Y yo estoy en 3.1. Es lo mismo, es lo mismo. Ok, así que eso no te ayuda. Pero tu coche ya está arreglado, ¿verdad? Sí, puedo confirmar que sigue arreglado este coche. Sí. Ahora haremos una prueba de frenado desde 160 kilómetros por hora. Veremos qué coche para en la menor distancia. El coche que lo haga, gana. Okay. Bueno, gana la de frenado. Vean lo que pasa en esta de frenado. Bien, me voy a preparar porque no tengo un volante donde agarrarme. Ahora vamos a ver lo bueno que soy en la de frenado. Ok. ¿O qué tan prematuro le pisas el freno? Ah, no lo hiciste. ¡Wow! ¿Qué? Freno Ni antes. siquiera lo veo. Bueno, creo que claramente perdimos esa, Sam. Yo gané. Gané. ¿Y sabes lo que esperaba ahí? Algo de reflexión de piloto, como de... Y todo lo que obtuve fue algo de risas. Pero bueno. Qué loco. O sea, el Hellcat pudo haber ganado varias veces al Dodge. No me interesa, pero es que es hermoso. O sea, a mi parecer es espectacular. Ese auto me encanta.